Azul merra fell-awen ɣer ttfaṣil n uɣmis. Ad nebdu s iɣeblan n lɛamma, imi azal n 20 n twaculin tama n Medduḥa deg ttidiren iɣbel meqqren mbeɛd asyax i iḥuzan timezduɣin-nsen, tiwaculin i yettidiren di lxuf d ukukru, sawlen imḍebbren n tɣiwant d wid n lwilaya ad gren iman-nsen ɣef zik lḥal maqbel ma d-yeglu usyax-agi s kra n twaɣiyin. Ad nsel i kra deg-sen i yemlal Salem Xluy. Depuis des années nhedder, neqqar a weddi, le fait de terrasser dagi, il y aura un danger pour les 20 familles, un danger réel. Ça fait longtemps, on a fait toutes les parties possibles. Atan tura wagi, il a commencé à terrasser, atan twalam les intempéries. Tura les 20 familles-agi, ils sont en danger imminent. Atan, depuis hier, i seg ixeddem kan-agi, on n'a vu personne. Mazal ur nwala ara win d-yasen pour nous rassurer, mais qu'est-ce qu'on va faire maintenant ? Atan, on est livré à nous-mêmes. Nekkini, je passe un appel, il y a 20 familles. Ṭṭsen même di berra les 20 familles-agi iḍelli. Je pense. Situation-agi nesɛa tura akkagi di Medduḥa. Atan un grand glissement de terrain et que le bâtiment actuellement il commence à se fissurer. Tura, on n'arrive plus à dormir. Ad nesɛa kan melmi ad yeɣli ubâtiment-agi. Demande, yani, aux autorités de venir voir et régler ce problème. Deg isallen nniḍen, ma drus 70 n tkubbaniyin timeẓyanin d tlemmasiyin yettwaxelqen s ttawil n l'ANSEJ, la CNAC d l'ANGEM, i yetxeṣṣen di tiknulujiyat n yisallen, mebla axeddim azal n useggas-agi, mi ur sen-fkin ara isenfaren sɣur taneɣlaft teɛna temsalt, u bedden iḍelli zdat n uxxam n tmehla n Algérie Télécom, i wakken ad ssutren ad sen-fken isenfaren nniḍen. Ad nsel i kra deg-sen, temlal-iten Taseɛdit Tirak. Nniɣ-ak belli ur la nxeddem ara, ça fait depuis une année. Et la plupart d'entre nous, c'est des gens qui ont créé des entreprises dans le cadre de ANSEJ, CNAC, ANGEM. Tella une convention entre ANSEJ et Algérie Télécom qui garantit le promoteur ad yessufeɣ un crédit, plus ad garantit un plan de charge pendant 5 années pour rembourser le crédit. La majorité des entreprises, am tura ssufɣent le crédit-nsent, le matériel-nsent. Après, en fait, le projet-agi Algérie Télécom, on a kan l'entreprise étrangère. Nekkni ur nesɛi ara l'action nxeddem akked l'entreprise étrangère-agi. Ça fait la majorité plus d'une année ur xdimen ara. Aql-aɣ dagi waḥed 70 entreprises la wilaya Tizi Ouzou. Nenti yesɛa lḥal 10 ixeddamen yeqqimen au chômage. Pratiquement waḥed presque entre 800 et 1000 ixeddamen yeqqimen au chômage. Pour réclamer un plan de charge, bac ad xedment les micro-entreprises. Bac ad izmirent au moins ad rrent crédit-nsent. Pour revendiquer le droit de travail. On est des entreprises qui ont des conventions. Et les conventions, pour 5 années, pratiquement toute l'année 2017, on n'a pas travaillé. 8 rnant fell-as 5 n ddqayeq, mazal-iken dima yid-neɣ deg uɣmis n tṣebḥit n wass-agi. Deg yidles, ddeqs n temzikniyin d yisaragen ad d-ilin ass-agi di temkarḍit tameqqrant n temdint n Tizi Wezzu, u yuɣ lḥal iḍelli aṭas n temlilin i d-yellan, anda ad yuɣal deg wawal-ines Mass Ḥelwan Ḥasan, d aselmad d amnadi di tutlayt n tmaziɣt, ɣef usurif i d-telḥa ass-a tmaziɣt, labeɛda seg wasmi tekcem ɣer tmendawt d wayen i yeggunin ass-a i wakken ad yettwaxdam d leqdic nniḍen s wazal-ines ɣef usnerni n tutlayt n tmaziɣt. Ad nsel gar wayen i d-yenna ɣer usawaḍ n Salem Xluy. S anda nessaweḍ, nezmer ad nini tizi n wass-agi anda nella. Yella wayen yellan d ajdid. Yella wayen yellan d ajdid, ama d aseɣri n tmaziɣt, ama d tikli n useɣri n tmaziɣt, ama d tamurt sani, ama d kra izamulen icudden akka ɣur-s, ladɣa Yennayer, i yuɣalen d unṣib di tmurt-is, neɣ d aseɣri n tmaziɣt ileḥḥun yal tikkelt acu n win i t-d-yernu, ɣas ma yella ilaq, on doit positiver, on doit capitaliser ayen akk d-ikecmen, mreḥba yes, maca aṭas i mazal. Aṭas i mazal, nettraǧu ad d-yernu, nettraǧu ad d-yernu d amedya kan gar wiyaḍ, ur nezmir ara ad nesɣer tutlayt n tyemmat deg useggas wis 4, ad d-ternu deffir snat tutlayin nniḍen. Ur nezmir ara ass-agi mi llant acḥal n tesdawit tesɣray tamaziɣt, ur nezmir ara mazal ad nemmeslay amek ad tt-naru. Tameslayt tettaru, tameslayt xeddmen yes, tameslayt telḥa, tameslayt ɣran yes medden. U ɣef umkan assaɣ n tutlayt n tmaziɣt di ttawilat n taywalt, Mass Ḥelwan s tmuɣli-ines yenna-d ilaq tutlayt-agi ad tili di yakk iḥricen i wakken ad tidir i lebda, u deg wayen merra i yettwaxdamen ass-a mazal abrid iḍul u yeggunin aṭas tutlayt n tmaziɣt, ladɣa i wakken ad tidir tutlayt ass-a ilaq ad neqdec fell-as, u ad yili usnerni-ines si tama nniḍen. Ad nsel i wayen d-yenna Ḥelwan Ḥasan, d amnadi di tutlayt n tmaziɣt, iseqsa-t Tina Salem Xelwi. Ass-agi, ya tili deg iḥricen n taywalt merra, ama d tilivizyuwat, ama d sinima, ama d les vidéos en général, ama d radyuwat, ama d tira, ama d ameslay n kul ass. Xaṭer tura tameslayt tazwara d awal n kul ass. Tameslayt d ayen akka heddren akk medden, tin akin ad d-isnan tira. i wakken ad teḥlu, i wakken ad timɣur tsekla. Sin akin ad tekcem inurar-agi ijdiden, i wakken ad tili akk deg yexxamen, asmi ad tekcem akk akken neqqar tilivizyuwat, asmi ad tili irkelli deg wallalen-agi n tawit n wass-agi. Anga ma tkecmeḍ ama ɣer l'internet, ama s anga, ilaq ad tt-in-tafeḍ, i wakken ad tidir, axaṭer tudert n tmeslayt, ur tezmireḍ ara ad tḥerreḍ kan deg yiwet tḥenact, mi neqqim kan i wannect-ahi, ala, yat tameslayt n kullec, neɣ mačči d tameslayt. Sin akin i wakken ad teddu, s tidet, ma ur tedda ara deg wallalen n tmawalt n wass-agi, les moyens de communication modernes, ma ur tedda ara teddu yid-sent, ur teddu ara, ur tleḥḥu ara zdat. Netta, ayen akka i d-iddan, yelha, nefreḥ yes, mazal abrid iḍul, mazal leqdic ar zdat, mazal amennuɣ ar zdat. U yetturaǧu ṣṣbeḥit n wass-agi ad ilint temliliyin nniḍen anda ad d-yuɣal deg wawal, daɣen neɣ d asarag ad d-yexdem Mass Durari, Mass Bilak d Mass Aziri. Timliliyin nniḍen ad d-ilin dima di temkarḍit tameqqrant n temdint n Tizi Uzzu deg usmekti n umulli wis sin seg wasmi tuɣal tutlayt n tmaziɣt d tutlayt taɣelnawt u d tunṣibt. Deg wadal, deg yimaḍ n tlata n temliliyin meqbel tiyaḍ n wass wis 19 n talɣa tamsetrit i d-yellan iḍelli, l'Olympique n Lemdiyya terbeḥ Muludya n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac, ilmeẓyen n Ṣawra mɛadalen s ulac ɣer ulac zdat n l'Entente Rastel, ilmeẓyen Belouizdad rebḥen deg wanay-nsen yiwen yiswi ɣer ulac zdat n tiddukla n Biskra. U timliliyin nniḍen ad d-ilint taggara n ddurt-agi, lǧemɛa d ssebt, u terbaɛt la JSK ay mlalen Nehd Ḥusin Day ass n ssebt dagi deg wannar umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu, timlilit ad tili mebla amferǧ. Ussan-agi n wadal, sali aɣmis amenzu n tṣebḥit n wass-agi d asmekti s wayen i d-ufran deg-s.